Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja buidbar, 27 tarík Februari 2019. Aijjar hóbor loi onorar fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Ruáingar emdadolla 32.5 miliyon US dholaror modot Japane. Uttor Arkanot larái solodde elakat bom fúçai mari félaiyé Bormar armi mejor ekzonor biçi. Ruáinga ókkolor insáfor dabi gorí Juic tonzimor boyannama. Bormat zetodin átiyar dóijje de dhái hótom no, hétodin siyasotot tákibar wada militerir. Bidecor hóboror surhí. Atongwadi tonzimor gáñthit hámalar dawa Indiyar, inkar Pakistane. Dui baror sammitolla Biyatnamot foóñiccé Donald Trump adde Kim Jong Un. Hóboror húlasa. Arkanor otoni koum Ruáinga ókkolore Bormar zalem hókumote jenosaid gorí házar házar Ruáinga ókkol decór bútore mari félai, lak lak Ruáinga ókkolore Bangladec fargarai diyé de hítarare wafes Bormat defaçaibar ham nal ón foijjonto Bangladecor kemot sáhara luwa foijjé de 13 lak Ruáinga hínore solodde bosór 2019ot hána loi edde oinno emdad ókkol goríbolla United Natione dec bideci hókumot adde dan goróiya ókkolottu 920 miliyon US dholaror afil goijjé. Ze afilor juwafot Bangladecor kemor Ruáinga ókkolore emdati modot goríbolla Japane age modot goijjé de hín baade yó solodde bosórolla 32.5 miliyon US dholaror modot goríbo buli Bangladecor rajdán Dhahat asé de Japanor embesir torfóttu hoiyé. Japanor hókumotor modot hínore dec bideci hókkor dhái UNHCR, UNFPA, IOM, UNICEF, FAO, UN Women, WFP, WHO, ICRC, EPF adde MSF or zoriya modot hín di zaibo buli hoiyé. 2017ot Bormar militeri ókkolor jenosaidor zoriya lak lak Ruáinga ókkolottu Bangladec sáhara luwa foijjé de híyaloti Japane Ruáinga ókkolor emdati modotolla mot 82.7 miliyon US dholaror modot diyé buliyó Japanor embesir torfóttu hoiyé. Bormar militeri ókkole zuk zuk dóri zulum gorédde hínottú niyoli azadir hába háibolla átiyar átot loi kucíc gorédde Bormar koumi átiyar dóijje de dhái ókkolor fúañti Mok átiyar dóijje de dhái AA yó asé. Mok átiyar dóijje de dhái AA adde Bormar militerir mazé gelde Disemboror lóti Arkanor alok alok thon ókkolot larái solat roiyé de híba no támai e foijjonto solat asé. Uttor Arkanor Busidong, Rasidong loi de oinno thon ókkolot larái solodde híbat gelde hailla Busidongor armi mejor ekzonor górot bom fúçai mejoror biçi mari félaiyé buli hoiyé. Gelde cómbar din Naypyidaw-ttu 15 nombor operational commander hísafe Busidongot zimma foijjé de mejor adde híbar biçi Busidongot foóñsi gelde hailla bom fúçaiyé de héçe mejoror biçi mara giyé de híyan fakka buli Busidongor thonor zimmadaror ofisottu hoiyé. Lekin bom híba hontará fúçaiyé híyan fúañti fúañti hoibólla mockil hoi híyanore tahakik gorór buliyó hoiyé. Armi mejor híba ofisot diuti gorédde thaimot híbar górot bom fúitte de buli gelde hailla Min Aung Hlaingor ofisor hotá hoibar ejazot asé de Brigadier General Zaw Min Tun e hoiyé. Arek dhákottu bom fúçai armi mejoror biçi mari félaiyé de híyan loi Mok átiyar dóijje de dhái AA loi honó bazar nái buli Mok átiyar dóijje de dháiyor hotá hoibar ejazot asé de Khaing Thukha ye riportarore hoiyé. Bormar militeri ókkole decór takot estemal gorí homabadi koum Ruáingga ókkolore bout bosór lóti zulum gottí gottí 2017ot BGB r gáñthi hámalar bahana loi Bormar militeri ókkole decór takot loi cót cót Ruáinggar fara furaiti házar házar Ruáingga mari félai lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargarai diyé de hínor insáf loi decór oinno homabadi koum ókkolor uore Bormar militeri ókkole insaniyotir hélaf jurum ókkol gorédde hínore tíya goráibolla American Jewish tonzimor torfóttu boyannama niyolai hoiyé. Bormar militeri ókkole Arkanor Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé dé híinor zoriya Bormar hókumotor uore dec bideci saf zari rakíbolla Amerikar 19 Juic tonzim ókkol mili American Jewish World Service e aroz goijjé dé adde Ruáingga ókkolore zulum goijjé dé híin hótom goríbar adde zulum goijjé dé híinor bisaror dabiyó tarár boyannamat goijjé. Cánti ar azadir sáte tákibar acár uore alok alok koum loi boinne dé Bormare decór militeri ókkole bec abadi Borma ókkolor faidalla Borma noó dé koum ókkolore zulum gorédde híinor hélaf abas tuli Bormar militeri ókkole koumi átiyar dóijje dé dhái ókkole gelde 70 bosór lóti larái gorí aiyér. Bormar militeri ókkole decór pawar hári loi Borma noó dé koum ókkolore zulum gorédde adde decóre ímmikka fálai dedde híinor notizat decór alok alok koum ókkole átiyar dóijje dé dhái ókkol banai zar zagare tará hókumot goríbar dabi gorí aiyér. Zug zug dóri decór hókumot gorí aiyér dé militeri ókkole 2008 decór dostur banaiyé dé híbat honó bút sára parliamentot 25 bák militeri táka foribó hoi leká raikké. Bormar militeri ókkole honíkkar bút sára parliamentot 25 bák táki faredde híinore parliamentottún niyolai dibolla 2008 dostur bodolibar kucíc gorédde híanot militeri ókkole furafuri mukálefot gorér. Ar Bormat zetókkal átiyar dóijje dé dhái hótom noó, hétokkal Bormar militeri siyasotot tákibo buli Bormar militeri hotá hoibar ejazot asé dé híbaye yar bútore pres konfarens goijjé dé híbat hoiyé. Ziyán nuwa hotá noó, 2012 lóti militeri ókkole hoi aiyér dé furan hotá buliyó militeri hotá hoibar ejazot asé dé híbaye hoiyé. Arek dhákottú militeri ókkol zetodin siyasotottú niyoli nozagói, hétodin koumi átiyar dóijje dé dhái ókkol hótom óibar emkan dahá nozar buli Rengun buniyadi siyasi mahér ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Gelde 14 tarík Indiyar hókumotor tole asé dé Kacmirot húdkuci bum fúçai 44 zon foijjonto Indiyan armi mari felail. Ziyánore Jaish-e-Muhammad hoó dé tonzim híbaye goijjé hoi hámalar zimmadari cíkar goilleyó Indiyar hókumote honó sobut sára hámala híba Pakistane goráiye hoi dabi gorédde híanore Pakistanor hókumote Indiyar elzam bebuniyad hoi inkar goijjé. Lekin mamala hé durot notiyai niukiliyar asé dé dui decór mazé ek dece arek decóre hámala goríbar dóñk ókkol lagai aiyér. Mongolbar din raitor 4 baze Indiya Air Force-or hoyekkán laráir plene Line of Control hoó dé LOC farai Pakistanor címar bútore góli Jaish-e-Muhammad tonzim híbar gáñthi nicána banai 100 kezi wala bum dháli wafes Indiyat góli giyé buli Indiyar hókumot loi dua midiya ókkole dawa gorér. Ze hámalat Jaish-e-Muhammad tonzimor zimmadar loi dua cót háñsaháñsi membor mari félai faijjé buliyó midiya ókkole hoór. Arek dhákottú Indiyar laráir plene Pakistanor címar bútore góli háwayi kanun báñgi dé híanor hélaf Pakistane doror lofzó loi Indiyare muzommot gorí Indiyar Air Force-or hámala híbar juab di zaibo buliyó Pakistan hókumotor torfottú hoiyé. Híyar baade Indiyar Air Force-e Pakistanor címar bútore bekanuni góli hámala goijjé dé híbat Jaish-e-Muhammad tonzimor zimmadar loi dua oinno membor ókkol mari félaiye hoó dé híinor babote Pakistan Defense Ministry-ttu fothú hodún niyolaiyé, zeçé Indiyar háwayi hámala híbat duwá gas báñgi dé adde areggúa gañra óiye dé baade ar kessú noó buli hoiyé. Kacmirot húdkuci bum fúçai 44 zon foijjonto Indiyan armi mari félaiyé dé híinor bodolat Indiyaye Jaish-e-Muhammad tonzimore nicána banai hámala gorí faijjé hoi Indiyar hár tokkar maincé kúci zahér gorér. Lekin yián Indiyat muntu aiyédde búçot Modi hókumote aam maincór bút faibar sail gorédde buliyó Pakistan midiya ókkolóttu hoór. Indiyan armi ókkole Indiyar tole asé dé Kacmiri ókkolóre zulum gorédde híinor bodolat baad 14 tarikor din húdkuci bum fúçai 44 zon Indian Army mari félai baade Indian Army ókkole Kacmirot operation solaiyé dé híbat hamalar fisé mul báf óiyaré mari félaiyé hoi Indiar Army adde midiya ókkolottu dabi goijjíl. Indian Army ókkole mari félaiyé hoi dawa goijjé dé manúic híba hoyek din baade Pakistani midiya ókkolot interview di híba ziyañta asé dé híyanor sobut diyé. Uttor Koriya de Amerikar mazé bout bosór lóti hotár larái solédde híinoré hótom gorí Uttor Koriyar mizail test gorá loi uddá oinno dhoóñr átiyar estemal gorá bon goríbolla Amerikar president Donald Trump adde Doin Koriyar lidaror mazé yar age Singapurot foila summit goijjíl. Híyar baade duibaror summitot házir óibolla gelda hailla Amerikar president Donald Trump adde Uttor Koriyar lidar Kim Jong Un Vietnamot foóñiccé. Koriyat solédde larái hótom gorí Uttor Koriyar mizail test gorá bon goríbolla Amerikar president Donald Trumpe Uttor Koriyare elan goríbar babote kucíc gorédde bóli hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek motto sai. Ruáingar emdadolla 32.5 miliyon US dolaror modot Japane. Uttor Arkanot larái solédde elakat bum fúçai mari félaiyé Bormar armi mejor ekzonor biçi. Ruáinga ókkolor insáfor dabi gorí Juic tonzimor boyannama. Bormat zetodin átiyar dóijje dé dhái hótom no, hétodin siyasotot tákibar wada militerir. Atongwadi tonzimor gáñthit hámalar dawa Indiyar, inkar Pakistane. Duibaror summitolla Vietnamot foóñiccé Donald Trump adde Kim Jong Un. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.